E' una mega rampa di bottiglie Ma veramente impossibile Non mi chiedete niente raga Accelera qua di una retromarcia sui Qua di accelera qui di una retromarcia Qui mamma mia raga ci siamo Ci voglio credi Chi è che ce l'ha fatta raga Bella Waffley bella Twins GabriMods Allora Nella iscrizione c'era scritto che era facile Però Non sembra così facile raga Chi è che mi ha scritto Aspettate che vediamo i messaggi Eppure la prima caretta del giorno Il potere è tutto del suino Grande er sera Poi Bella sui Mi puoi inviare richiesta per favore Va bene sui Ah no in tanti ce l'hanno fatta raga Ah no GabriMods Dov'hai GabriMods Ok Oh raga Ma è pericoloso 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 Sitti Merito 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 Delicati Delicati Delicato Piccola Winky Piccola Winky No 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 raga ce la stavo così a fare Bella Alex Allora E facilina Cioè Sempre difficile Guardalo prima Ero porchita lì Nella mica rampita Di bottiglie Bella Grimoz E bella Gino Gamer Devo fare gli auguri al compleanno Auguri sui Ok Allora Spettate Zutti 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 Vedete che ritmo Ho un ritmo carino Eh No raga Peccato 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 Forse se erano tutte dritte Le bottiglie era più facile Non lo so Caponi che voglio Che voglio Che voglio No vai body No raga Raga Dio prima era per me Ve lo dico Se riesco a scendere così Non lo so che faccio Proviamo Uno respawn Magari se giri da sola Piccola Winky Eh no Non è impossibile E sai che manco Capri Mods Ce l'ha fatta Che lo vedo un po' Trollatino Eh si Oh Suir Compleanno tuo Ho capito che Compleanno tuo E poi trollà Guardalo C1 Gamer Basta sui Te ho fatto i auguri Quando è il compleanno mio Mi metto a trollà tutti Eh A parte che l'ho fatto Tipo l'altro anno Regà che era il mio compleanno Quindi potevo Potevo pure ridere Allora Aspettate Aiuto Bella Zesult Mamma mia Mamma mia Drifted Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Mamma mia Ci siamo Ci siamo Ci siamo Madre mia Allora Non a posizione Questa cosa non va bene Il mio face Povero Gabri Monza È triste Regà vedete Allora però giochiamo Il face to face Di Gabri Monza Tanto adesso sto mandando Due video Regà Se avete visto Una alle sette e mezza E l'altro Alle nove Di sera Di mattina Per adesso Non li mando Regà Magari dopo gennaio Ora vedo Però per adesso Solamente orari Serali Giusto Alex Sì ha detto di sì Allora Questo è facile Aspettate Quinta posizione Non è che se vendica Poi con l'aereo Che mi faccio i cavoli Mia Oh no De qua De qua Ok Io sono Unzioso Questo bella Oh regà Non mi ricordo Cioè mi ricordo Come si chiamano Però ancora la pronunciano Mi entra in testa Westlander Credo Sta pure a cascare La cuffietta Allora Molto gentile Certo Certo Mi sono gentilissimo Una miniatura Mi devo sparare Regà Mi stavo pure a dimenticare Quinta posizione Stiamo riguardando Regà No No regà Ma poi mi sta a cascare Sempre sta cuffietta Ok Allora Adesso vi racconto Perché mi cade la cuffietta Praticamente Ho delle cuffiette Che si staccano L'unico problema È che uso solamente La cuffietta destra La cuffietta destra Due giorni fa Mi è cascata Non l'ho più trovata Regà Quindi uso La cuffietta sinistra Sull'orecchio Destro Quindi Cade Perché Non va bene Regà Fatta per l'altro Orecchio Un casino Sono Certo Com'ha fatto Regà Teoricamente Senza collisioni Quel camioncino Va niente Ci mette pure idea Grazie Grazie Gabriele Una spintarella Ma quanto sta avanti Gabriele Guardalo che C'ha Arpodios Guardalo Gino Tanti Regà Oggi rimango Trollato Quello di qua È normale Perché è la prima Carriera del giorno Siamo freddi Ultra freddi Regà Che favole Pixel Eh Vabbè Sì Ok Chi è che sale Sopra di me Regà Lo porto fino al Jack Piano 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 È facile Guarda Facile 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 Il veicolo più facile Della mica rampita Olè Ci siamo Regà Allora Prendiamo questo bel check 39 secondi Da Twins Dea Non è la prima volta Mi frega La prima posizione Twins Bella Miniatura La miniatura La facciamo tipo qua Credo che ha messo Questo medio Regà Che Era tipo di più L'altro Quello lì Mezzogiorno sereno Ok Qui abbiamo La Torero Veloce Torero Che dopo C'abbiamo pure Dune Che ce l'abbiamo Modificato Settima posizione Abbiamo recuperato Qualcosina Boni Sesta posizione Ok Qua c'è la scia Molto pericoloso Se qualcuno Fa un incidente No Boni Boni Non Voglio andare Veloce Aiuto Aiuto Regà Estrema Di qua Meno male Che ho fatto Retromarcia Regà Meno male Meno male Meno male Ci vuole come Il controllo Su questa Mica rampa Allucinante Quinta posizione Pure Ah Oddi Che Ha scritto pure Nonostante In prima posizione Dalla Crimmons Altri Mediatori Ah Non Basta Fa No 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 Chita Lì Secondo Ok Vedete Regà Tutti bravi Usano il metodo Solamente Quando si prende Il check Pure Buoni Bravo Durante La mega Rampare Che ha Vietato Non lo uso Nemmeno io Come avete visto Sono diventato Un suino Super onesto Regà No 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 Di un No C'è sta piccola Winky Che ci potrebbe Dare problemi Scusami Sui Perdonami Perdoni Ma non frena Stavo a frenare Ok Ma sempre Boni Qua dietro Mi fa Prendi Gol Guardalo Ma che sorpasso Ha fatto Regà Ma chi è Questo Che sta a volare Chi è Oh Quanti sorpassini Ne stanno a fare Non la vedi Un po' Meno E trentase Diciotto Check Su ventidue Regà Io e ghost fluky Suini trolloni Allora No Regà Mancano Poggi Check Non ce la faremo mai Non credo Che siamo rimasti Trollati Regà Non ce lo voglio Che rete L'importante è superare Boni Regà Se supero Boni È come se ho vinto La sfida è tra me e lui Basta Boni mi spiace Ma io dico Oh pixel mods Che tesar Tu sei sopra Nono pixel mods Un po' più veloce Sui Che sta a favola Scrumjet Cori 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 Non c'è nessuno Maria Bonia 2000 Eccolo Sempre così Regà Sì sì Ah mi dispiace Un po' Trollatino Così mi dai questi Vei secondi di vantaggio Guardalo Guardalo Quanto è trollato Regà E c'è il traguardo giù Regà Ce la faremo Abbattere Boni Così vinciamo Regà Una regola Una regola Una regola C'è la lezza Passato Mi ha regalato OSC Leonardo Allora Sta Tornando a cascare Vabbè qua Possiamo pure Respawnare Oh Chi è sta Quarta posizione Rami Oggi Rami Va bene Va bene Regà Questo è Boni Questo è Boni Questo è Boni Zitti Zitti Controllo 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 No No regà Poteva essere Podios Poteva essere Podios Perché No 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 Pure la prima era Sono fregati Vabbè Mi interessa Battere Boni Regà Non me ne frega niente Della prima era oggi No Che disgrazia Poteva essere Un po' Di allucinante Regà Stanno a fregare tutto Qua No Sui Sui Eh Poi di Atterra sopra Il tubo Guarda Stavo là Lì Era il terguardo Regà Non ce lo voglio Credere Respawniamo Respawniamo Eh La scramjet È un po' Difficile Pure Porchi Da ritrollato Poverino Io non so Se ci conviene Fare così Infatti Perché non ci ho pensato Prima Ma non è così Facile Ma io dico Ci potevo pensare Ci abbiamo il podio Sì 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 Va bene Va benissimo Così Andiamo a concludere Questa mica rampita Fantastica Olle Se vi è piaciuta La mica rampa Di Felipito Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Ciao